Phasalo Agulini Kasarpatti amchaini Mahanam Angan Ashram ganani kwcham para Sundori Kali Mondirno phiyogwi rikha Montri Okra Doctor Manik Saha. A salni pandao bono karwibo manjakha Mayor eba MLA Deepak Majumdar, amchaini Corporator Ratna Dutta, Agartala Municipal Corporation ni Commissioner DK Chakmano khobwi kubuni adong songrok. A salni pandao kok narwknani thangwi Montri Okra sakha, a mondir bubagra songni jorani tabuk bai khe 175 bisi wngkha hwnwi sakha Montri Okra. A jorao hasteni bubagra wngkha Krishna Kishore Manikya. A jorao phatar hasteni Tripurao phaikha Prabhupada Sri Bipin Bihari Goswami. A jorao sak hamya wngkha Maharajani bwsala Ishan Chandra. Prabhupada aphuru seba khlaiwi Maharaja Krishna Kishore Manikyani bwsajlano kaham khlaiwi rikha. Aboni yagulo Ishan Chandra Tripurani Maharaja wngkha. 1949 bisio Maharaja Ishan Chandra Manikya Bipin Bihari Goswamino guru hwnwi songwi nahakha tei bini Rajya Sabha o montri bokhorokni barja nakha. Guruno borom riwi Ishan Chandra a thaino gururokni simalwng tangnani bagwi dan khlaiwi rikha. Aboni simino a thaio Kali Mondir swnamjakha. A salo Montri Okra teibo sakha, swkangni haphangni jorao a mondir ha bisingo kwlwgwi thangmani. Bo Montri Okra wngmani yagulo Mahanam Angan Ashramo kaisa thwi rwmani panda khlainani phaiphuru amchaini lukurok o mondirno sap sutra khlainani bagwi sanmung tisakha. Aboni yagulo amchaini lukurokni kokno maniwi Agartala Municipal Corporation ni Mayor no a mondirno naithothok khlaiwi tisanani bagwi sakha bo. Aboni logi a mondirno ha bisingni tikhlaijakha. ভগবানের থেকে যে এনার্জি, সে চার্জ আমরা পাই, সেই এনার্জি আমরা যখন সেটা গ্রহণ করি, আমাদের মধ্যে সেই চার্জ, আমাদের যে বেঁচে থাকার আরো রসদ, আমাদের শক্তি, সেটা কিন্তু সৃষ্টি হয়। এগুলো আমাদের সনাতনী ধর্মে এগুলো উল্লেখ করা আছে। এবং সনাতনের অর্থই হচ্ছে, অনেকে কিন্তু আমরা সনাতন ধর্ম, সনাতন ধর্ম আমরা বলি, কিন্তু সনাতন ধর্মের অর্থ হচ্ছে যার সৃষ্টি কেউ বলতে পারবে না। এবং এই সনাতন ধর্ম আছে বলেই আজকে এই ভারতবর্ষের যারা মুঘলরা শাসন করেছে, এরপর ইংরেজরা শাসন করেছে, কিন্তু ভারতবর্ষের যে সভ্যতা, সেটা কিন্তু এখনো শেষ হয়ে যায়নি। আজকে ইজিপ্টের কথা বলি আমরা, বা গ্রিকের সভ্যতার কথা আমরা সবসময় যে প্রাচীন, আস্তে আস্তে কিন্তু এদের খালি মিউজিয়ামে এখন দেখা যায়, ওদের কিন্তু সভ্যতা ধ্বংসের পথে। কিন্তু ভারতবর্ষের যে সভ্যতা, সেটা কিন্তু এত বিদেশ থেকে এত বেশি এখানে আমাদের উপর শাসন করার পরেও ভারতের সভ্যতা কিন্তু যায়নি। এটাকে বলে সনাতন সভ্যতা এবং সনাতন ধর্ম। আমরা এখানে পুজো অর্চনা করি ঠিকই, কিন্তু এই পুজো অর্চনার মাধ্যমে আমরা কিন্তু আমাদের নিজেদেরকে আমরা চিনি। আমাদের নিজেদের মধ্যে অফুরন্ত শক্তি আছে, আমরা কিন্তু সেটা আমরা জানি না। আমরা সবসময় একটা ডিপেন্ডেন্ট থাকার একটা ইচ্ছে থাকে, ডিপেন্ডেন্স, আমার ভিতরে সবকিছু আছে। তো যখন আমরা এই ধরনের ভগবানের আরাধনা করি, নিজেকে আমরা চিনতে পারি। A salni pandao kok narwkha Mayor eba MLA Deepak Majumdar, amchaini lukurokni sanmung tinini salo mwkthang wngkha. 17 lakh rang swbaiwi swnamjakha a mondir, a mondirni kwtharno narwknani bagwi amchaini lukurokno koikha bo. Bureau Report, Kok Khorang.